Krabbi. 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 Blóð. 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 Snúa. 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 Staða. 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 Forvitin. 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 Kveiti. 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 Kvarta. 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 Upp. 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 Heimurinn. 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 Fylgja. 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 Krabbi. Krabbi. Blóð. Blóð. Snúa. Snúa. Staða. Staða. Forvitin. Forvitin. Kveiti. Kveiti. Kvarta. Kvarta. Upp. Upp. Heimurinn. Heimurinn. Fylgja. Fylgja. Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Passavandi. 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 Passa. Passa. Passa.
Passa. Skór. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Vefja. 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 Blása. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Naut. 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 Benda á. Benda á. Einbeita sér. Einbeita sér. Passaðandi. Passaðandi. Passa. Passa. Skór. Skór. Sapna saman. Sapna saman. Vefja. Vefja. Blása. Blása. Við hliðin á. Við hliðin á. Naut. Naut. Klukka. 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 Upphrópunar. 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 Renna. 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 Blaða. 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 Blautur. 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 Ljómandi. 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 Ömurlegt. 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 Eiturlif. Eiturlif.
Eiturlif. Eiturlif. Stanker. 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 Etja. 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 Klukka. Klukka. Upphrópunar. Upphrópunar. Renna. Renna. Glaða. Glaða. Blautur. Blautur. Ljómandi. Ljómandi. Ömurlegt. Ömurlegt. Eiturlif. Eiturlif. Stangir. Stangir. Etja. Etja. Endurvinna. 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 Breyting. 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 Hellir. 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 Rétt. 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 Skrýmsli. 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 Skell. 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 Stormur. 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 Heilla. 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 Engin. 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 Ævintýri. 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 Endurvinna. Endurvinna. Breyting. Breyting. Hellir.
Hellir. Rétt. Rétt. Skrýmsli. Skrýmsli. Skell. Skell. Stormur. Stormur. Hella. Hella. Engin. Engin. Ævintýri. Ævintýri. Geimskip. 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 Andaðu. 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 Skarpur. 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 Dýr. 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 Þorp. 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 Þjóta. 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 Ætla. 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 Vinnustofa. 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 Varlega. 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 Saman. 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 Geimskip. Geimskip. Andaðu. Andaðu. Skarpur. Skarpur. Dýr. Dýr. Þorp. Þorp. Þjóta. Þjóta. Ætla. Ætla. Vinnustofa. Vinnustofa. Varlega. Varlega. Saman. Saman.
Áfram. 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 Bundin. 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 Álfur. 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 Sturtu. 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 Vel. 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 Hæpni. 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 Vellinum. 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 Skólastjóri. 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 Gæði. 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 Gildi. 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 Áfram. Áfram. Bundin. Bundin. Álfur. Álfur. Sturtu. Sturtu. Vel. Vel. Hæpni. Hæpni. Vellinum. Vellinum. Skólastjóri. Skólastjóri. Gæði. Gæði. Gildi. Gildi. Kylfu. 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 Hrista. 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 Flak. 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 Deyð. Deyð. Deyð.
Deyð. Trúverðug. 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 Hált. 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 Sendingu. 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 Ríkisborgari. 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 Járn. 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 Verja. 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 Kylfu. Kylfu. Hrista. Hrista. Flak. Flak. Deyð. Deyð. Trúverðug. Trúverðug. Hált. Hált. Sendingu. Sendingu. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Járn. Járn. Verja. Verja. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Misnotkun. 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 Rusl. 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 Sjávar. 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 Eiginmaður. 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 Skjár. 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 Superman. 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 Apa. Apa.
Apa. Apa. Licht. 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 Fyrirvara. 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 Í alvöru. Í alvöru. Misnotkun. Misnotkun. Rust. Rust. Sjávar. Sjávar. Eiginmaður. Eiginmaður. Skjár. Skjár. Superman. Superman. Apa. Apa. Licht. Licht. Fyrirvara. Fyrirvara. Deila. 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 Skipta. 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 Verkfræði. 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 Tilgangur. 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 Láta. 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 Sýnishorn. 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 Aðstoð. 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 Skýjakljúfur. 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 Vöxtur. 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 Við. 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 Deila. Deila. Skipta. Skipta. Verkfræði.
Verkfræði. Tilgangur. Tilgangur. Láta. Láta. Sýnisort. Sýnisort. Aðstoð. Aðstoð. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Vöxtur. Vöxtur. Við. Við. Teikna. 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 Uppáhalds. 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 Dýrmætur. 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 Regla. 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 Sjómaður. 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 Sönnun. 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 Kafli. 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 Miskilja. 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 Veðurfar. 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 Teikna. Teikna. Uppáhalds. Uppáhalds. Dýrmætur. Dýrmætur. Regla. Regla. Sjómaður. Sjómaður. Sönnun. Sönnun. Kafli. Kafli. Miskilja. Miskilja. Veðurfar. Veðurfar.
Sulta. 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 Alveg. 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 Útsending. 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 Undrandi. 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 Kafbátur. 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 Umhverfi. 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 Stimpill. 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 Stolt. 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 Yfirborð. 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 Sulta. Sulta. Alveg. Alveg. Útsending. Útsending. Undrandi. Undrandi. Bí. Bí. Kafbátur. Kafbátur. Umhverfi. Umhverfi. Stimpill. Stimpill. Stolt. Stolt. Yfirborð. Yfirborð. Hækka. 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 Háskóli. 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 Froskur. Froskur. Froskur.
Froskur. Fólk. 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 Byssu. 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 Vanrækslu. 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 Bros. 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 Hanski. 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 Bjóða. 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 Hækka. Hækka. Háskóli. Háskóli. Froskur. Froskur. Fólk. Fólk. Byssu. Byssu. Vanrækslu. Vanrækslu. Bros. Bros. Hanski. Hanski. Bjóða. Bjóða. Það. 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 Saga. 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 Fótur. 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 Fangelsi. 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 Olusk. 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 Hringur. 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 Og. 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 Samstarfsaðili. Samstarfsaðili.
Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Baka. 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 Jarða. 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 Það. Það. Saga. Saga. Fótur. Fótur. Fangelsi. Fangelsi. Ósk. Ósk. Hringur. Hringur. Og. Og. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Baka. Baka. Jarða. Jarða. Búnaður. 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 Temja. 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 Lífið. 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 Hætta. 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 Meðvitað. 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 Félagsleg. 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 Neðst. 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 Smetla. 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 Dýragarðinum. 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 Erðafræðilega. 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 Búnaður. Búnaður. Temja. Temja. Lífið.
Lífið. Hætta. Hætta. Meðvitað. Meðvitað. Félagsleg. Félagsleg. Neðst. Neðst. Smella. Smella. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Meðlimur. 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 Kurteis. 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 Skelfilegt. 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 Lítið. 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 Stökk. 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 Lúa. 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 Sitja. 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 Fallhlíf. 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 Alþjóðlegt. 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 Röð. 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 Meðlimur. Meðlimur. Kurteis. Kurteis. Skelfilegt. Skelfilegt. Lítið. Lítið. Stökk. Stökk. Lúa. Lúa. Sitja. Sitja. Fallhlíf. Fallhlíf. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Röð. Röð.
Samvinnu. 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 Ástand. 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 Áhugamál. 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 Varið. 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 Eyja. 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 Nákvæmlega. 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 Könguló. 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 Östur. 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 Athygli. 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 Þétt. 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 Samvinnu. Samvinnu. Ástand. Ástand. Áhugamál. Áhugamál. Varið. Varið. Eyja. Eyja. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Könguló. Könguló. Austur. Austur. Athygli. Athygli. Þétt. Þétt. Heimsálfu. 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 Armur. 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 Fluga. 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 Hár. Hár. Hár.
Hár. Vísindaleg. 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 Ómskoðun. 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 Hætt. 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 Afrita. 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 Aðskilnaður. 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 Kostingar. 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 Heimsálfu. Heimsálfu. Armur. Armur. Fluga. Fluga. Hár. Hár. Vísindaleg. Vísindaleg. Ómskoðun. Ómskoðun. Hætt. Hætt. Afrita. Afrita. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Kostingar. Kostingar. Vinna. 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 Undirrita. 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 Vegfarandi. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Hirðir. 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 Borð. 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 Gelta. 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 Rulla. Rulla.
Rulla. Rulla. Þekki. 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 Klefi. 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 Vinna. Vinna. Undirrita. Undirrita. Vegfarandi. Vegfarandi. Vísa til. Vísa til. Hirðir. Hirðir. Borð. Borð. Gelta. Gelta. Rúlla. Rúlla. Þekki. Þekki. Klefi. Klefi. Kallaður. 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 Hlutverki. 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 Nauðsynlegt. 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 Einkennandi. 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 Óþolinn. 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 Pilla. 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 Lítra. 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 Skilurði. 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 Heiðarleiki. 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 Neta. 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 Kallaður. Kallaður. Hlutverki. Hlutverki. Nauðsynlegt.
Nauðsynlegt. Einkennandi. Einkennandi. Óþolinn. Óþolinn. Pilla. Pilla. Lítra. Lítra. Skilurði. Skilurði. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Neta. Neta. Líka. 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 Samþykkja. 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 Herferð. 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 Viðskiptavinur. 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 Könnu. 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 Ól. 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 Erfiðleikar. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Stuðningur. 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 Andvarpa. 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 Líka. Líka. Samþykkja. Samþykkja. Herferð. Herferð. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Könnu. Könnu. Ól. Ól. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Minna á. Minna á. Stuðningur. Stuðningur. Andvarpa. Andvarpa.
Íbúa. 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 Tá. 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 Gera. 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 Leon. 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 Guðrækni. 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 Hjónaband. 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 Alþingi. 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 Djúft. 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 Kanna. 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 Svara. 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 Íbúa. Íbúa. Tá. Tá. Gera. Gera. Ljón. Ljón. Guðrækni. Guðrækni. Hjónaband. Hjónaband. Alþingi. Alþingi. Djúft. Djúft. Kanna. Kanna. Svara. Svara. Verkefni. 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 Setja. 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 Snara. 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 Viðauka. Viðauka. Viðauka.
Viðauka. Villa. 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 Aðlandi. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Úlfur. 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 Sprengja. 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 Vettvangur. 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 Verkefni. Verkefni. Setja. Setja. Snara. Snara. Viðauka. Viðauka. Villa. Villa. Aðlandi. Aðlandi. Annað hvort. Annað hvort. Úlfur. Úlfur. Sprengja. Sprengja. Vettvangur. Vettvangur. Tóbak. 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 Leiðangur. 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 Klukkustund. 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 Opinber. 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 Framtíð. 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 Fjórðungur. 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 Þú. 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 Arkitekt. Arkitekt.
Arkitekt. Arkitekt. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Hringja. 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 Tóbak. Tóbak. Leiðangur. Leiðangur. Klukkustund. Klukkustund. Opinber. Opinber. Framtíð. Framtíð. Fjórðungur. Fjórðungur. Þú. Þú. Arkitekt. Arkitekt. Aftur á bak. Aftur á bak. Hringja. Hringja. Veikur. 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 Vopn. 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 Bilen. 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 Möir. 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 Frá. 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 Tilraun. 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 Syngja. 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 Pakki. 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 Þumalfingur. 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 Tæki. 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 Veikur. Veikur. Vopn. Vopn. Bilen.
Spelen. Muis. Muis. Vrouw. Vrouw. Tilreun. Tilreun. Syngja. Syngja. Pakki. Pakki. Þumalfingur. Þumalfingur. Tæki. Tæki. Samband. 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 Líffæri. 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 Hönnun. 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 Af. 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 Sársauki. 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 Einstakt. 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 Heimsækja. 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 Vilt. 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 Bifreið. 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 Til. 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 Samband. Samband. Líffæri. Líffæri. Hönnun. Hönnun. Af. Af. Sársauki. Sársauki. Einstakt. Einstakt. Heimsækja. Heimsækja. Vilt. Vilt. Bifreið. Bifreið. Til. Til.
Kjól. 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 Fæðing. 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 Neikvætt. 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 Viltur. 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 Rólegur. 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 Súrefni. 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 Bónus. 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 Hrísgrjón. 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 Meðsli. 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 Orka. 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 Hjól. Hjól. Fæðing. Fæðing. Neikvætt. Neikvætt. Viltur. Viltur. Rólegur. Rólegur. Súrefni. Súrefni. Bónus. Bónus. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Meðsli. Meðsli. Orka. Orka. Svo. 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 Skiftaðum. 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 Ráðgáta. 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 Þyrla. Þyrla. Þyrla.
Þyrla. Flugmaður. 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 Sigla. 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 Skáp. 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 Greiði. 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 Sorp. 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 Máttur. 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 Svo. Svo. Skipta um. Skipta um. Ráðgáta. Ráðgáta. Þyrla. Þyrla. Flugmaður. Flugmaður. Sigla. Sigla. Skáp. Skáp. Greiði. Greiði. Sorp. Sorp. Máttur. Máttur. Snúningur. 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 Tilni. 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 Gróft. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Ken. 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 Punt. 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 Bok. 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 Hlusta. Hlusta.
Hlusta. Hlusta. Skoðun. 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 Nutta. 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 Snúningur. Snúningur. Tíðni. Tíðni. Gróft. Gróft. Koma á fót. Koma á fót. Gen. Gen. Punt. Punt. Bók. Bók. Hlusta. Hlusta. Skoðun. Skoðun. Nutta. Nutta. Náttúrulegt. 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 Roller. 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 Öðruvísi. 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 Máltíð. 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 Fyrirfram. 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 Loka. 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 Nema. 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 Ski. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Fljóta. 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 Náttúrulegt. Náttúrulegt. Róler. Róler. Öðruvísi.
Öðruvísi. Máltíð. Máltíð. Fyrirfram. Fyrirfram. Loka. Loka. Nema. Nema. Ski. Ski. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Fljóta. Fljóta. Fylla. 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 Stofnunarinnar. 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 Efni. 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 Skína. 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 Leikskóli. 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 Gestgjafi. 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 Sap. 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 Standa. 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 Dauður. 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 Fylla. Fylla. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Efni. Efni. Skína. Skína. Leikskóli. Leikskóli. Gestgjafi. Gestgjafi. Safn. Safn. Standa. Standa. Dauður. Dauður.
Verð. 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 Undra. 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 Allt. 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 Tákna. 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 Vélmenni. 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 Hjálm. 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 Ósammála. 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 Þörf. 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 Kvittun. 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 Aðskilja. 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 Verð. Verð. Undra. Undra. Allt. Allt. Tákna. Tákna. Vélmenni. Vélmenni. Hjálm. Hjálm. Ósammála. Ósammála. Þörf. Þörf. Kvittun. Kvittun. Aðskilja. Aðskilja. Steik. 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 Fyrirkomulag. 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 Kvorki. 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 Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest.
Neðanjörðarlest. Ár. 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 Þjást. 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 Menga. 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 Mengun. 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 Professor. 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 Hefðbundin. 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 Steik. Steik. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Hvorki. Hvorki. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Ár. Ár. Þjást. Þjást. Menga. Menga. Mengun. Mengun. Prófessor. Prófessor. Hefðbundin. Hefðbundin. Árangur. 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 Gjöf. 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 Skald. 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 Mannfjöldi. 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 Læsa. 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 Myndavél. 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 Hljóður. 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 Á. Á.
Á. Á. Útskrifast. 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 Körfubolti. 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 Árangur. Árangur. Gjöf. Gjöf. Skáld. Skáld. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Læsa. Læsa. Myndavél. Myndavél. Hljóður. Hljóður. Á. Á. Útskrifast. Útskrifast. Körfubolti. Körfubolti. Vitlaus. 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 Sauðfé. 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 Sjá. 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 Svar. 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 Skynsamlegt. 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 Skafa. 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 Öskra. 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 Húð. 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 Samina. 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 Skilaboð. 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 Vitlaus. Vitlaus. Sauðfé. Sauðfé. Sjá.
sjá svar svar skynsamlegt skynsamlegt skafa skafa öskra öskra húð húð sameina sameina skilaboð skilaboð hugmyndafræði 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 veitingastaður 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 unsa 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 vináttu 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 læknir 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 keppninni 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 hljóðnemi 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 verkfræðingur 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 alvarlegt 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 gler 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 hugmyndafræði hugmyndafræði veitingastaður veitingastaður unsa unsa vináttu vináttu læknir læknir keppninni keppninni hljóðnemi hljóðnemi verkfræðingur verkfræðingur alvarlegt alvarlegt gler gler
Þjórfé. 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 Myrkur. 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 Skóla. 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 Hvað? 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 Von. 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 Setning. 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 Lengur. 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 Viðskipti. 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 Öldungur. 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 Kvort. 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 Þjórfé. Þjórfé. Myrkur. Myrkur. Skóla. Skóla. Hvað. Hvað. Von. Von. Setning. Setning. Lengur. Lengur. Viðskipti. Viðskipti. Öldungur. Öldungur. Hvort. Hvort. Örugglega. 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 Skáldsaga. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Emerald. Emerald. Emerald.
Emerald. Umrita. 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 Tengingi. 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 Tegund. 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 Ríða. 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 Ferðamaður. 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 Krukku. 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 Örugglega. Örugglega. Skáldsaga. Skáldsaga. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Emerald. Emerald. Umrita. Umrita. Tengingi. Tengingi. Tegund. Tegund. Ríða. Ríða. Ferðamaður. Ferðamaður. Krukku. Krukku. Sjúkdómar. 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 Útlínur. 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 Innbyggður. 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 Vaskur. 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 Nú. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Sammála. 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 Dós. Dós.
Tous. Tous. Douve. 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 Meda. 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 Sjúkdómar. Sjúkdómar. Útlínur. Útlínur. Innbyggður. Innbyggður. Vaskur. Vaskur. Nú. Nú. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Sammála. Sammála. Dós. Dós. Dúf. Dúf. Meða. Meða. Clone. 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 Letoy. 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 Efst. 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 Fyndið. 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 Minstur. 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 Virðast. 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 Reikistjarna. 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 Dögun. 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 Frammistaða. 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 Sveifla. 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 Klón. Klón. Leiðtogi. Leiðtogi. Efst.
Efst. Fyndið. Fyndið. Minnstur. Minnstur. Byrðast. Byrðast. Reikistjarna. Reikistjarna. Dögun. Dögun. Frammistaða. Frammistaða. Sveifla. Sveifla. Drög. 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 Framleiðandi. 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 Hvolpur. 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 Ræða. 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 Blöðru. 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 Dauða. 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 Krakki. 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 Skartgripir. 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 Hugsa. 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 Bjarga. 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 Drög. Drög. Framleiðandi. Framleiðandi. Hvolpur. Hvolpur. Ræða. Ræða. Blöðru. Blöðru. Dauða. Dauða. Krakki. Krakki. Skartgripir. Skartgripir. Hugsa. Hugsa. Bjarga. Bjarga.
Eftirfylgni. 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 Skipa. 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 Gras. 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 Kynlíf. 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 Ímyndunarafl. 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 Alvöru. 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 Prinskessa. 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 Heill. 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 Saltur. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Skipa. Skipa. Gras. Gras. Kynlíf. Kynlíf. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Alvöru. Alvöru. Prinskessa. Prinskessa. Heill. Heill. Saltur. Saltur. Rugla saman. Rugla saman.